Lapolitik sé on bèl biten, atansyon, en. Lapolitik sé on bèl biten. Mé senpleman, sé paskè lapolitik sé kè ou sé on nonm ki la, ou ka désidé vin sèvi pèp a'w, ou ka désidé fè moun éli'w, pou pé sa jéré lajan a yo, jéré lasité, mé sé on bèl biten sa. Dan lidé, sé on bèl biten. Mé tou senpleman, sé boug-la ka sali lapolitik, sa ki ka fè kè jenn ki ka vin jòdla, ében, apati di moman yo ka kolé asi sé boug-la, asi sé lidé a sé boug-lasa, mé yo ja ka vin tou sal, monchè. É ou pa ka twouvé, é sé pou sa Lagwadloup, nou pa ni pon lidè karizmatik an politik dépi on pakèt tan. Paskè sé boug-la, yo kolé asi menm pratik-la, menm biten-la. Lè ou gadé tout lé jenn zéli-la, lè ou gadé dé mè Kapèstè, sé mésyé, lè ou gadé sé boug-la, mé sé menm biten-la, o. Sé menm biten-la, sé menm vorasité-la, menm èspès dè biten a konbin, sé menm biten-la. Kalkil élektoral. Menm kalkil, sé moun ki paré a maché si moun, sé moun ki paré a fè nenpòt biten pou on pòs, pou on biten. É sé pou sa kè nou pa ni pon lidè karizmatik an politik ka vin dèmen. É sé pétèt fòt an nou osi, en. Fòt an mwen, fòt a'w, fòt a nou tout. Paskè nou ka fè sé moun-lasa konfyans, é apré sa nou dési, sa ki ka fè kè ni on pakèt moun ki pa kay voté jòdla. Paskè yo èkstrèmman dési, mé sé on milyé, an alèz mwen palé dè sa, piskè an frékanté milyé-la. An konprann, é la an byen konprann, an analizé, an di non, sé pa posib. Piskè a pa on koté pou pé sa twouvé'w jòdla. Ou ka vwè? Bon, malérèzman, pétèt érèzman, bon, sé yo méyè dévin-la konsa, bon, vwala kwa. Mé sé vré kè pou lé jenn, mwen sa an té di yo, sé kè sengilarizé yo, vin avè on dòt balan, vin avè on dòt biten. An ka sonjé, ni dé jenn té vin on moman doné, Les Incorruptibles. Ou ka sonjé sa? Wi, wi, byen si. Les Incorruptibles. Di mwen la yo yé jòdla. Les Incorruptibles. Sa ki té an tèt a yo. Sé té ki moun? Sonjé sa byen. Non, mé sé té Kapèstè osi, en. Ében, mé sé sa an ka di'w. Wè, wè. Sonjé sa. Jòdla, gadé. Si ou ka fè on lis dé truyan an Gwadloup, dé truyan politik. Gadé si ou pé twouvé enkoriptib la, non. Gadé si ou pé twouvé dé, gadé ki moun ou ka mété an lis-la. Gadé, gadé. Salut, salut les amis, on espère que vous allez bien. Nous, ça va tranquille. On est aujourd'hui sur le Bic Résistance CHUG avè on kamarad ki ni t-shirt a misyé Denis Deloumeaux ki rèsté 28 jou an grèv de la faim. É yè i té la dan konférans-la, sé éli-la, sé dé dépité-la ki vin la. An vré, i di kèlkè enfòmasyon asi sa i té ka rèsanti, mwen té ké vé i ban nou kèlkè sa i rèsanti pou kannal 97 Plus, pi i di nou éfèktivman ki vizyon i trapé dè sé dé dépité ki frèchman éli, mé sirtou frèchman rééli paskè yo té ja dépité avan. Bonjou, frè. Bon, bonjou. Mwen sé Jean-Marie Grégoire. Donk, éfèktivman, nou rèsèvwa yè aprémidi vizit a misyé Mathiasin, donk dépité dè la twazyèm sirkonskripsyon, épi misyé Servat an prèmyé sirkonskripsyon-la. Donk, sé dé dépité ki frèchman éli. É sé toutafè nòmal é natirèl kè si yo mandé nou rankont a lisi dè élèksyon a yo, é dotan plis kè yo ka pati syéjé jòdla menm, jòdi mawdi. Donk sé tou natirèlman kè nou rèsèvwa yo. É pou mèt yo ankò on fwa okouran a dosyé-la, piskè dosyé-la, sa sé on dosyé ki pa ditou konplèks, mé an menm tan, ni moun ki ka fè, notaman lé zéli, ka fè konsi yo pa okouran. Épi santiman an nou osi pa rapò a yo, dépité ou dòt, sé kè sa ka sanm nou konsi yo té maré. Yo té maré é nou vwè a lisi dé zélèksyon léjislativ an Frans, kou-lasa, Macron an difikilté. Donk, ou té jen di dépi yè maten, pétèt, yo tibwen plis démaré. Donk, sa i ka fè kè yo ka santi yo otorizé, donk, a mandé nou an rankont. Donk, nou, nou ka jwé le jeu, nou toujou jwé le jeu. É sé domaj kè yo pa vin pi bonè, piskè yo té vin pi bonè, nou té ja ba yo tout èsplikasyon kè nou konnèt dépi biten-la pati. Mé bon, mieux vaut tard que jamais, nou akéyi yo aprémidi. Alò, jistèman, alò, yè, éfèktivman, misyé Clavier ki té la, ki yo mandé pou yo pé sa pasé, èspliké éfèktivman ke yo té mandé pou yo té pé sa pasé, mé misié Clavier té èspliké ke kòm sé té périòd élèktoral, i pa té vé yo vini fè pwopagann élèktoral a yo. Donk sé pétèt pou sa osi, en, paske fò nou rétabli sa, sétadi ke yo té vé vini, mé misié Clavier di, kòm nou an périòd élèktoral, atann zòt fini biten a zòt, é si zòt toujou la, zòt toujou dè pouvwa, nou ké travay avè zòt. É kòm la yo rééli, alò misié Clavier di, bon, la fò zòt vini, nou dakò a rèsèvwa zòt, é kòm zòt kay pati, pou nou sa ka zòt kay fè ban nou aprézan. Wi, an ka tann sa ou ka di mwen, mé fò sav ke nou, dépi le mwa de novanm nou la. La périòd élèktoral, avan élèksyon fèt, dizon périòd-lasa sé 3 mwa avan. Alò, élèksyon fèt o mwa de jwen. Jwen, sa ka ban nou mé, avril, pétèt mas. Mé nou la dépi le mwa de novanm. É yo té dépité. Donk, poukwa yo pa vin an novanm? Poukwa yo pa vin an désanm? Poukwa yo pa vin an janvyé? Poukwa yo pa vin an févriyé? Donk, sé la entèwogasyon nou yé, piske, de toute évidence, de toutes les manières, kèlkèswa sitiyasyon Gwadloupéyen pé viv, à partir du moment où ou sé on dépité gwadloupéyen, on dépité a la Frans, donk, é à partir du moment où, menm si ou vwè, à la limite, ou pa té dakò épi pozisyon nou, oubyen pétèt ou pa té konprann. Mé sé on pati a pèp-la ki désidé dè pran dòt dirèksyon pa rapò a Piki. Sonjé byen, a chak fwa ou vwè on moun éli, i ka di'w konsa, i éli pou lansanm di pèp. Sétadi, moun ki voté ba yo é moun ki pa voté ba yo. Nou, nou pran on désizyon ke nou pa apliké, mé menm si pétèt ou pa té dakò avè sa, mé fò ou vin enkyété'w dè sitiyasyon nou, piske ou éli osi pou moun ki pran dé désizyon ot ke sa gouvènman-la té di. Donk, nou pa té ka mandé pon politisyen vin isidan, vin di nou, nou dakò avè zòt, an pa sa. Mé ou ka vin ankéri'w dè sitiyasyon-la. Ou pé pa di mwen konsa ke ou ni dé moun, dépi le mwa de novanm, é dé mè é dé pè danfan, dé moun ka vin isidan. Lè ou gadé sosyoloji a yo, sé dé moun ki ni timoun a ba zaj, dé timoun ka ay lékòl. Sa ka fè 8 mwa yo la, é ou pa ka vini. Non, Gaby di yo sa, sé jis avan lé zélèksyon, paske jis avan lé zélèksyon, yo té vlé vin. Gaby di yo non. Ok, dakò. An konprann sé té dépi le mwa de novanm, dakò. Non, pa ditou, pa ditou, pa ditou. É kon an ka di'w, an ka rèdi'w li, kont teni dè sitiyasyon a moun ki la, o bout dè 2, 3 mwa, pa ni pon éli politik an Gwadloup, sa pa dwèt touché. A pa paske sé mwen, an sé on sispandi, an pran la désizyon. Dakò? Mé kèlkèswa moun-la, kèlkèswa sé té on moun-la, kèlkèswa antrepriz-la ki désidé mété'y an grèv, sé ke ni on pwoblèm. É on éli politik an Gwadloup jòdla, i okouran dè sitiyasyon a CHU la, jan CHU la afébli. I afébli avan Covid, apré i brilé. Donk, lè ou ka tann tou sa moun jòdla ki sispann, sa dwèt enkyété'w. Ou dwèt vin isidan. Mè Lapwent, mè Lapwent, Harry Durimel, mé i dwèt vin koté sit pou sav ka i ka pasé. Nou pa vin dé parya, nou pa dé moun fou. A pa dé moun ki enki sòti konsa on jou désidé. Non, nou désidé nou pa pran piki. Kon an ka di, ou pa oblijé dakò avè désizyon nou. Mé ou pé pa di mwen ke ou sé on éli politik an Gwadloup jòdla, é ke ou pa enkyété'w dè vin pran omwen tanpérati-la, vin sav tijan, kijan sé moun-lasa ka fè nouri fanmi a yo, é on manman zanfan ki la, èske, bon, i pé sibvini a bézwen a timoun a'y, etsétéra, etsétéra. Mé rèsponsabilité on éli, sé sa. É pir ankò, pir ankò, nou ni jòdla prézidan a konsèy dè sivréyans a CHU la, misyé Guy Losbar, ében, lè ou vwè nou ay rankontré yo konsèy jénéral, ka i fè? Ében, i fè yo fouté nou lakrimojèn. Mé sa èkstraòdinè dè vwè kè on Gwadloupéyen ka kriyé on moun, on préfé, alò kè préfé réjyon Gwadloup, ki sé on moun ki sòti dòt koté, machen, kriyé, fouté jandam dè do nou, an lari-la, machen, etsétéra, é machen. Bon, an pa konprann sa, en. Mé an vé di'w, i té adan wòl a'y, piskè nou sav byen kè nou adan on péyi kolonizé. Donk, vwala kwa, nou abityé, sé klasik. Mé kan on Gwadloupéyen fè sa, ou ka fè yo voyé lakrimojèn si dé manman é dé mè danfan an Gwadloup, jòdla, ou sé on Gwadloupéyen, ou fèt an Gwadloup. É ou ka fè référans a lèsklavaj, biten konsa lòt jou, paskè yo pa voté ba'w, biten, etsétéra. É ou sé on Gwadloup. Non, sa inadmisib. É ou pé pa di mwen kè jòdla, mè Lapwent, mè Gozyé, etsétéra, yo tout, zòt dwèt enkyété zòt. Kon an ka di, an pa mandé yo dakò. Pa mandé yo dakò avè nou. Nou, nou ka asimé rèsponsabilité nou de toutes les manières, la popilasyon gwadloupéyèn, an limans majorité a'y, yo pa piké. Sa vé di kè nou sav kè pèp-la validé sa nou ka fè la. É ou pa té oblijé gran grèk pou ou konprann kè dépi le début, biten-lasa sé on nébiléz, é kè yo ka di'w jòdla i blé, yo ka di'w dèmen fè on dòt chimen, yo ka di'w fè on dòt chimen, sé kè ni on biten dèyè do a sa. Donk nou, nou désidé tou senpleman suiv ensten nou. É kon nou ka di souvan, nou pa nenpòt ki moun, nou sé dé moun kè yo dépòté, yo mennen isidan. Nou ni dé biten ki andidan jèn an nou la, ki ka difizé, ka fè kè natirèlman, nou ka sav ka ki bon é ka ki pa bon pou nou. É kon mwen ja di on fwa, an ka di pétèt kè, ou sav, on Alman pétèt té pwopozé nou piki-lasa. Pétèt kè nou té pran'y, en. Pétèt kè nou té pran'y, si sé on Alman, si sé on dòt moun. Mé tan kè ou vwè sé on Fransé ki ké di nou pran'y, nou ké gadé a dé fwa, paskè nou ni on istwa ki la, ki moun vlé, ki moun vlé pa, nou ni on istwa ki la. Alò, kè on pati moun pran'y san okenn pè, san okenn krent, san ayen, sa pa pozé nou pwoblèm, nou pa ni pwoblèm avè sa. Mé senpleman aksèpté kè nou, ében, nou krentif, nou di non, nou tchoulé, é pi nou ka tchoulé, pi nou ka vwè fò pa nou pran'y. É sé pou sa jòdla, nou la toujou, é kè nou pé jen lagé. Paskè nou sav kè de toutes les manières, nou ni rézon. É listwa ka ban nou rézon. É dèmen ké ban nou ankò plis rézon. É le peuple français menm, yo menm a yo, an pa di sé pa rapò a sa, a piki kè Macron an difikilté, mé yo ka byen montré'w kè lé rézon ka fè kè Macron an difikilté jòdla, sé paskè ou ni lenprésyon kè sé mésyé pa ka kouté pon moun, sé mésyé adan on biten totalitè la, ou pé pa palé, ou pé pa di non. Dépi ou di non, sé jandam, sé polis, sé machen, yo ka vin tchenbé'w. Sé sa. Sé sa sitiyasyon-la. É jòdla an Gwadloup, nou ka vwè sé éli-la, yo an difikilté. Bénin pri, tou sa ki té pro-vaksen, machen, et cetera, Macron, yo tout ka pri. Yo tout ka pri paskè ou pé pa dirijé on péyi, ou pé pa dirijé on pèp konsa. Sa pa posib, tou senpleman. Alò, èskè nou pé di konsa kè Gwadloupéyen, nou pé di an kréyòl, en, Gwadloupéyen pa ka manjé manjé oubliyé, paskè nou ka vwè kè sé éli-la yo vini yè, mé sé vré kè yo vini tou frèch, tou bèl, tou bo, tou flam. É sé vré kè sé Gwadloupéyen-la ki té la la, raplé yo, pasé an savon si yo, en, yo rèsèvwa yo, dakò, mé yo di yo konsa, o zòt té yé tout sé tan-la, donk sé vré kè sé moun-la raplé yo sa. É kon ou ka di nou, éfèktivman, ou palé nou dè misyé Losbar osi, é nou té osi konsèy dépatmantal, nou vwè, an vwè pèsonèlman, kè nou vini, zòt vini pou zòt pé sa palé avè yo, é an rètou, alò kè zòt té ka sèvi jis tibwen manjé pou zòt té atann dòt répons, ben, ka yo fè, sé lakrimojèn yo fè, kè nou menm pri an lakrimojèn-la pou nou pé sa mèt nou déyò. É la, aprézan, pou nou rèvin a laktyalité dè mentnan, nou ka vwè kè pèp-la menm ka vwè sa zòt ka viv atravè lé vidéo kè nou ka fè osi. Pèp-la, an ka èspéré yo pé ké fèmen nou pou sa, jistèman. Mé afòs kè nou ka montré lé konba kè zòt ka mennen, pèp-la sanksyoné éfèktivman le GUSR. Donk, èskè sé pétèt pa sa, sa pa enfliyan osi? Paskè pèp-la sanksyoné le GUSR tout koté adan dènyé élèksyon-la, dépi ou té tann sé le GUSR ki dèyè do a sa, pèp-la té ka di, nou pa ka voté pou sé moun-lasa. Alò kè lé dènyè élèksyon 2020, dépi ou té tann an moun té avè le président de région ou le président du département qui font partie du GUSR, dépi sé moun-lasa té akoté a yo, tout moun té ka di, si sé mésyé andidan a sa, nou ka voté pou yo. An 2 zan, an pé di sé zòt ki envèsé latandans, mé èskè ou ka pansé kè zòt gravman enfliyé a sa? Sa di kè pèp Gwadloup sé on pèp ki èkstraòdinè. Alò, ou pé analizé vòt-lasa an tout jan ou vlé, sa ka ramné a sé konba-la, an pa di sé konba an nou sèlman, an pa di sé sa sèlman. Mé ou sav, Gwadloupéyen ka vwè, moun ka vwè, moun ka tann. Si an pa té sa ki ka fèt la an péyi-la jòdla, nou ka maché tou lé sanmdi, nou ka miting. Mé sa ni on rézonans andidan péyi-la, fòséman. Lè pèp-la ka vwè ou ka gazé nou Konsèy Jénéral, lè pèp-la ka vwè nou la, gay kantité manman zanfan ki la an mizè-la konsa, maché, et cetera, dépi 8 mwa. Ou ka konprann sa pa difizé. Gwadloupéyen pa ka pran kan ou fè pitit a yo mal. Sé sa pou konprann. É sé sa, sé pou sa ou ka vwè sé èspès dè politisyen hors sol lasa, dé méchan, paskè il faut être méchant pou pé sa fè on moun gazé pwòp frè a'w, frè é sè a'w. Kon an ka di, nou pa mandé'w dakò avè nou. Mé ou pé pa ka fè yo gazé nou, o non dè ki biten, paskè ou ka pran prétèks, wi, yo té kasé yonndé ti biten, machin, et cetera. Non, ou sav nou ay konsèy réjyonal. Chalus on jan imilyé nou adan pwopo a'y. Dakò? Mé i pa fè yo gazé nou. Ou ka vwè? Diférans-la sé la. I imilié nou adan pwopo a'y, paskè i ka di, bon, i ka ban nou 5 minit, on dèmi-è. Sa sé imilié fwè-é-sè a'w. Èskè ou ka palé dè dènyé fwa-la zòt té Réjion, ou èskè sé fwa-la zòt té rèsté dòmi Laréjion ? Paskè zòt wè dé fwa, dènyé fwa-la i rèsèvwa on dizèn moun. Wi, dènyé fwa-la, i ka prétèksté kè i ka rèsèvwa nou. Mé ou ka rèsèvwa nou, prèmyé biten ou ka koumansé di, oui, je suis au courant du sujet, épi i ka ba'w on dèmi-è d'tan. Sa vé di kè dépi tan tan nou la ka vwè mizè, dépi tan tan ou ni dé mè d'anfan, dé papa zanfan, dé moun ki la, dé swanyan, adan lopital osi an chyen é bizwen sé moun-la pou travay, ou ka di tou senpleman, je vous donne une demi-heure. Ka ou vlé pèp Gwadloup fè avè'w ? Ka ou vlé pèp Gwadloup di'w ? Ka ou vlé pèp Gwadloup di Losbar jòdla ? Sé sa, le résultat, i dans les votes. Rézilta-la ki fèt la, mé tout moun té okouran, wi. Tout moun té, mé sé té kouri davans. Sé ki sé mésyé ki la, paskè yo hors sol, ankò on fwa. Donk, yo ka pèmèt yo dè kwè, dè fè konférans, machin, biten, et cetera. Mé dé konférans, o ki moun ka gadé yo, sé on chyen ka gadé yo, é ankò. É ankò, sé chyen-an menm ja konprann. Donk, sé pou di'w, mé jan nou ka vwè pèp Gwadloup ka réyaji pa rapò a nou. Jan nou ka vwè pèp-la ka réyaji. Mé nou sa, nou té ja konnèt rézilta-la. Nou poko janmen manké manjé koté sit. Ké manké nou lajan, nou ké goumen avè labank, biten konsa. Paskè lamizè-la la osi, en. O nivo a lé bank, paskè sa èkstrèmman konpliké. Mé solidarité a pèp Gwadloup, a popilasyon-la avè nou, mé sa èkstraòdinè. Sa èkstraòdinè. Mwen, an pa jen konprann sa té pé èt a nivo-lasa, é sé sa kè nou ka di toulé jou si pikè-la osi, en. Sa di'w kè ou sa ni twa santiman ou pé ni adan sa. Sa di'w on prèmyé santiman, mwen, antan kè sispandi, dè tristès, paskè dè vwè kè dé swanyan, dé moun ki la, dé jenn fanm, dé jenn nonm, machin, ki pé swanyé popilasyon an nou andidan anho-la la, pou vwè dé moun konsa ka vwè mizè-la konsa, sa difisil, sa rèd, sa ka rann vou tris. Bon, an menm tan, dézyèm santiman-la, sé kè ou ka kòlè. Piskè dè vwè kè jandam ka pousuiv nou adan on chimen dépi 10è di maten jiska 10è di swa, okenn éli, pon moun pa lévé di gad, pon moun pa santi'w pwotéjé andidan péyi-lasa. É lé moun ki rèsponsab a lé kolèktivité, Chalis, Losbar, okontrè, sé mésyé pou kè yo voyé GIGN, épi moun fouté nou lakrimojèn, biten konsa. Mé nou, nou pa fè lagè, nou pa antréné adan lagè, nou pa adan sa. Ou ka twouvé avè dé moun ki ni labitid mannyé bistouri, mannyé biten pou swanyé moun, é fas a dé moun abiyé kon Robocop, ka tiré lakrimojèn si yo toupatou. É ki armé, é nou pa armé. Donk, sa pa ka entèpélé sé mésyé. Donk, ou oblijé kòlè pa rapò a sa. Épi, lòt santiman-la, sé kè ou fyè kanmenm. Ou fyè dè konba-la, piskè fò moun ké konprann kè lè ou vwè Gwadloupéyen di non, sé non. Lè ou di non, sé non, sé fini. Nou di non, sé non. É kon an ka di'w, sé on ensten natirèl ka fè kè nou ka pwotéjé nou, paskè sé istwa an nou ki konsa. Donk, sa ka vin dè pi lwen kè moun ka konprann. Sa pa senp. Pétèt sa pi konplèks a èspliké, mé lè ou vwè nou di non, dézòmè sé non. É lè ou vwè nou di sa, nou, lé jénérasyon ki la, sé pou sav kè lè ti Gwadloupéyen dèyè do nou ké di non osi, ében sé non, pa mannyé yo, sé non, nou di'w non. Dépi nou di'w non, sé non. Donk, nou kay jiskobout. Sa vé di pa vin avè pon biten osi nou, dè mannyè avè gòj biten konsa. É dè kon radyo, dépi sé fransé ki vin avè'y, ankò mwens. Alò, nou sav adan lalit, i ni anlo moun ka di konsa, la nou ka palé politik, i ni anlo moun ka di kè yo kont éfèktivman lè vòt, pou yo, vòt dè sanksyon, sé dè pa voté ditou. Donk, vou, nou ka vwè kè ou osi, en, ou osi, paskè tout moun ki an Gwadloup, menm si yo pa ka voté, yo ni kanmenm on avi politik, é avi a yo, yo ka fè sav pa éfèktivman lè mékontantman pou yo pa voté. Mé vou, èskè ou ka fè pati dé moun ki ka di kè fò pa ou voté, oubyen ou ka analizé lapolitik é ou ka voté pou sa yo ka kriyé le moins pire ? Paskè nou sav trè byen kè nou pa ka fòséman vwè sa ki ka briyé dè pa amou a yo pou pèp-la, mé èskè ou pou kanmenm lidé dè voté pou le moins pire ? Alò mwen, an fè tibwen politik, en, adan vi antéryè. Donk, an té ka kwè dan lé politik. An pé ké di on moun jòdla pa ay voté, ou dè voté. Antouléka, an ka konprann on moun ki ka di pa ay voté. An ka konprann rézònman-la dè di moun pa ay voté, piskè, de toutes les manières, listwa ka ba sé moun-lasa rézon. Ki ou vlé, ki ou vlé pa, sé faktyèl. Si nou an bab-lasa jòdla, mé moun ja voté avan. É poutan, lè ou gadé sitiyasyon a péyi Gwadloup, ka ki vansé ? Ayen pa vansé. Lè jou ou vwè ou ké, pou mwen, ou pé voté valableman, sé lè jou ou vwè sé nou menm ki ka pwopozé dé biten kè nou, nou ka voté nou. Ou ka vwè ? Ni on biten, anfen, on ti mo yo envanté dènyèman la, anfen, yo ka envanté, yo ka palé dè sa, sétadi lotonomi. Wi. Ba'w lotonomi. Mé otonomi-la, koté nou yé, ki moun ki fè'y? Ki moun ki ékri otonomi-la? Ki moun ka ékri sa andidan a'y? Ou ka wè? É pétèt yo ké di'w voté'y. Mé voté'y, mé a pa biten a'w. A pa on biten kè ou pwodui. Donk, mé sé rikonnèt sa ki bon pou'w. Donk, ou ka vin mandé mwen, a chak fwa nou ka voté pou biten ki a pa nou ki a lorijin a'y. Donk, a pa vou ki fè'y. Ou ka wè? Donk, sé pou sa, sé biten-lasa pa ka maché. Apati moman sé on dòt moun ki ékri pou'w, ki ka ékri istwa'w, en. Donk, fòséman, ké ni dé chòk ké fèt. É kon an ka di'w, si on moun désidé ay voté jòdla, pa ni pwoblèm pou mwen, en. Pa ni pwoblèm pou ay voté. Mé an ka konprann trè fòtèman lé moun ka di kè sa pa sèvi ayen. Mèsi, mèsi anlo. Donk, ou di nou konsa, palé dè lotonomi, éfèktivman. Donk, nou ké rèbondi asi sa. Èskè, jistèman, ou pa ka pansé kè lotonomi, sé té ké pétèt on étap avan dè pasé a pli lwen, a ni éfèktivman, kon ka kriyé, kontwolé tout konpétans kè nou pé ni an Gwadloup, en, jéré lanmè nou, jéré agrikilti an nou, jéré tout biten an nou. Mé èskè fò pa nou pétèt pasé pa sa, paskè nou ka vwè kè nou ni dimal kanmenm a ini nou, ou di nou kè Gwadloupéyen solidè, yo ka mennen anlo solidarité, mé an matyè d'inité, nou ka vwè kè nou ni dimal éfèktivman a alyé nou pou nou mennen dé konba sur le long terme, ansanm, jistèman. Donk, èskè pétèt sa pé té ké on faz pou nou pé sav aprann a rasanblé é travay ansanm pou nou pasé a plis dè rèsponsabilité final? Sa di kè, ou sav, yo aprann nou lontan, di kè nou pa sa ini nou, nou pa ini. É si ou vlé, nou ka awozé sa chak jou, lè ou vwè nou ka di sa. Nou ka awozé sa, sa i fè kè i ka pousé. É i ka pwospéré. Sé dòt moun ki di nou, ki aprann nou sa. Gè kolèktif-la. Kolèktif an lit la, la, dépi mwa jiyé dènyé. Gè LKP, sé dé Gwadloupéyen ki sanblé ansanm. Sé dé Gwadloupéyen, si ou vlé, sé on grann réyisit. Jòdla, gè nou koté sit-la. Ou ka vin la touléjou, ou ka vwè ka ki mèt an èv isidan. Sa ka konsèné konbyen moun? Sé on pakèt moun ka alyé pou sa. Yo té ka di nou konsa, Gwadloupéyen pa solidè, é nou, nou pa mò fen la. Ki moun ka pòté manjé-la ban nou? Ka pòté manjé touléjou. Mé sé Gwadloupéyen, é poutan, moun ka répété Gwadloupéyen pa solidè. É poutan, nou la, nou ka bwè, manjé, nou ka viv, sé pèp-la ki ka pòté ban nou. Donk, sé kè mwen, jòdla, mwen pa pami lé moun ki ka di, ki ka pansé kè Gwadloupéyen pé pa, Gwadloupéyen pa solidè. Non! Sé nou a mèt an wout, sé sa, tou senpleman. Mé fò, a chak fwa nou ka répété sa, nou ka awozé, é pétèt kè i ka grandi. Mé fò ni moun ki ka pansé lèkontrè, ka pratiké osi lèkontrè. Ou ka wè? É sé menm biten, sé pou sa kè nou osi, nou ka milité pou kè dé jenn pran rèsponsabilité a yo o nivo antrèprènaryal, asosyé yo ansanm. Sétadi kè yo mété on biten an tèt an nou, épi nou ka kiltivé, nou ka awozé'y. Mé i sifi kè on jou, entèlijaman, dè mannyè entèlijant, nou mèt tou ansanm, mé nou ka vwè sa touléjou, en. Ni plen ti jenn antren dè rasanblé yo, dè monté ti antrèpriz toupatou, a dé, twa, kat, senk, etsétéra, en, sa ka fèt, en. Sé senpleman, sé on kèsyon dè mwayen apré, kè pétèt nou pa ni, on kèsyon d'ouvèti, paskè, bon, yo ka mété baton an wou, mé pa fòséman Gwadloupéyen, kon moun ka konprann, en. Moun dòt koté osi, pwoblèm an nou, a pa nou, en. Pwoblèm an nou, sé kè yo pa ka lésé'w fè sa ou anvi fè. Mé fò pa nou di sa, en, mwen ka pansé Gwadloupéyen trè solidè. Nou pé fè onlo biten ansanm, nou ka pwouvé koté sit, LKP ka pwouvé dépi 89, lézòm ansanm, yo pa lagé yo. Donk, Gwadloupéyen pé fonksyoné ansanm, pa ni pwoblèm, sé sa, en. Alò, si an byen konprann, éfèktivman, rézònman-la, sé kè Gwadloupéyen, anfèt, a pa pou di kè nou pé pa ini nou, mé sé kè Gwadloupéyen vé pa ini yo adan biten ki pa fyab. Sétadi kè si yo ka santi on biten ki pé ké tchenbé si le long terme, yo ké rètiré kò a yo, alò kè si yo ka vwè dé zòganizasyon ki ja byen striktiré, paskè nou ka raplé kanmenm kè, ou palé nou di LKP, de l'UGTG, adan l'UGTG menm ki on sendika, i ni omwen tèlman sendika, i ni l'ITS, i ni lotèlri. Sétadi kè zòt tèlman ni on òganizasyon déja administratif, sétadi kè, kon di sé jenn-la, an ka palé dè sé jenn-la aprézan, paskè kòm ka fè 3 jou, an ni 40 an, aprézan, an koumansé sòti mwen dè, avan té ka di nou jenn, mé aprézan ka di sé jenn-la, on pawòl a sé jenn-la, yo ka di konsa, a pa biten a pèlen. Donk, sa ki vé di kè kòm yo ka èstimé kè l'UGTG a pa biten a pèlen, paskè dépi ou vin la, ou ka vwè i ni on striktirasyon, i ni on òganizasyon ki ka fè kè ou pé di, wi, sé moun-lasa, nou pé pousé yo, nou pé kwè adan yo, paskè yo ni on òganizasyon ki ka fè kè yo pé rivé a on sòt. Èskè ou ka di, éfèktivman, lé Gwadloupéyen pa ka mélanjé twòp, sanblé adan biten, éfèktivman, ki pa fyab? Sa di, mwen, an ka pansé kè chak fwa ou vwè sé nou ki ékri biten an nou, sé nou ki fè biten an nou, i ka maché. Apati di moman sé on dòt moun ki ékri pou ou, nou ka pri. L'UGTG, kon dòt sendika, bon, ni on trè bòn òganizasyon, nou ka vwè sa. Mé nou si piké nou koté sit, pratikman tou lé swa, nou ni on sèksyon a l'UGTG ka vin dòmi avè nou la, ka vin véyé la avè nou. Sa pa pozé yo pwoblèm. Mé sé Gwadloupéyen, é poutan, moun ka di kè nou pa ini, nou pa sesi, nou pa solidè, nou pa ki biten. Sa di kon ka di'w, apati di moman ou sé ou ki ékri fonksyònman a'w, sé ou ki fè biten a'w, pa ni kondisyon kè i pa fonksyoné. Sétadi kè pwoblèm an nou, sé kè sé twòp moun ka ékri pou nou. Nou ka kalké nou, yo ka voyé dé biten, ou ka kalké, maché biten, et cetera. É sé menm biten ki lotonomi an té ka di'w. Dayè, pou nou, an pa mèt si sé non-lasa pou nou ba biten an nou, fò sé nou ka ékri biten an nou. Si sé nou ki pansé, ki ékri, apati di moman ou sé sa, i ké maché kon l'UGTG ka maché. Kon l'UGTG ka maché, gadé, ou ka vwè ni dòt sendika, an pa di mwen sendika, ni FO, ni CGT. Bon, nou pa la pou gadé, kritiké, maché, biten, et cetera. Mé l'UGTG sé on biten gwadloupéyen, sé Gwadloupéyen ki pansé'y. É Gwadloupéyen ka kontinyé pansé'y toujou, l'UGTG. Mé i oblijé fonksyoné. Paskè, é sé on bèl ègzanp pou pran, paskè sé Gwadloupéyen ki ékri biten a yo. Donk sa ka korèsponn an nou. Bon, sa vlé di'w, é tout pèp sé konsa. Ayisyen sé konsa, Fransé sé konsa, nou, nou sé Gwadloupéyen, sé nou pou pansé pou nou. Dépi sé on dòt moun ki pansé pou nou, nou pri. Sé sa. Alò, an té ké vlé ou voyé osi on mésaj pou lajénès ki ka gadé, paskè nou vwè ni anlo jenn ki vini antré an politik, é nou vwè kè ni sa ki, éfèktivman, ki éséyé démaké yo dé zòt, é ni sa pétèt ki ké dékourajé, yo ké di, wè, mé dè tout lé fason, pétèt yo ké pansé kon misyé Domota osi, ki di konsa kè adan kous a chyen, sé yenki on chyen ki pé gannyé. Donk, pou yo pa dékourajé. Alò, ki mésaj ou té ké ba sé jenn-lasa, ki pétèt ni dé bon volonté, mé ki ka rann yo kont kè ni on fòm dè koripsyon, paskè dè ou pa ni élèktora, en, nou ka palé klèman, en, dè pa ni on élèktora, on moun kè ou ja ka soutyenn, kè ou ja ka travay avè yo dépi plizyè, paskè sé moun-la ki la la, yo ni élèktora a yo dépi plizyè lanné kè yo dan lapolitik. Donk, pou kè sé jenn-la pa dékourajé, ki mésaj ou té ké pé voyé ba yo? Mwen, bon, an pa fòséman ni mésaj pou yo, piskè sé vré kè an koupé di monn politik, piskè an konprann kè an pa laplas an yé. Mé anfen, an ka kotwayé yonndé kanmenm, dé jenn ki anvi lansé yo. É sa ki ka frapé yo, sé kè yo ka kolé si modèl a dé moun ki, dé politisyen ki ja la. Dakò. Sa di kè yo pa ka sengilarizé yo asé. Ou ka vwè? É sa pa de bon augure, piskè an pa bon ègzanp-la. É yo ja ka montré'w trè to kè sé éli yo bizwen éli, ou ka vwè? Kè ou pé maché si moun, ou pé maché si ladvèsè, ou pé anbrasé nenpòt biten, ou pé, an pa sav mwen, paskè, bon. Mé wi, sétadi kè ou jenn, bon, mwen an ka pansé lè ou vwè ou jenn, ou ni on lidé révolisyonè, paskè on jenn sé on révolisyonè. Lè ou vwè ou jenn, ou sé on jenn, ou ni 20 an, tousa, ou sé on révolisyonè. É sé pétèt sé sa ka manké nou tibwen an Gwadloup, tibwen plis révolisyonè. É o nivo politik, sé sengilarizé'w. Ou vin avè on dòt biten. Ou ké éli ou pa. Pèp-la ké chwazi'w ou pa. Mé fò'w konprann kè jòdla, nivo dè konsyans a Gwadloupéyen ka évoliyé. Fò'w ay chèché sé moun-la i pa voté la. Sé yo pou ay chèché. Ou ka imajiné'w kè an komin an mwen, an sikonskripsyon mwen pou lé dépatmantal, boug-la ki éli la, sé té mè Pètibou, Losba. Boug-la éli avè mwens dè 25 % dé vwa Pètibou, dé moun ki enskri. É apré sa, menm moun-lasa, avè, paskè sé matématik, mé anfen, pou pa biten pon moun, mé lè ou ni mwens dè 25 %, mé sa sé ayen moun ditou, en. É apré sa, ou ka vin twouvé'w prézidan konsèy dépatmantal é ou ka di toupatou kè ou léjitim. Mé sa ka pozé on pwoblèm. Sé éli-la an Gwadloup, ni on pwoblèm dè léjitimité dé zéli. Mé tout moun sav sa. Tout moun ja konprann sa. Ou pé pa ka éli an Gwadloup avè 20, dènyèman la la, 22 % o léjislativ, 25 %. Mé ki moun ou ka réprézanté avè sa? Mé é rèstan 70, 75 % a moun-la ki ka gadé'w la, sé moun-la pa la, ou éfasé yo? Yo la ka gadé'w, ou ka monté, désann, kravat a'w, machin, ou ka réprézanté ki moun? Ou sé ki moun pou réprézanté ki moun? Sé vré, sistèm fransé ka fè kè ou éli. Mé nòmalman, adan on bon sistèm, nòmalman, ou pé pa ka vin twouvé'w prézidan on kolèktivité, oubyen prézidan ou mè on komin, on biten konsa, avè mwens dè 25 pousan dé enskri an lis élèktoral. Vòt-lasa té dwèt anilé é rèfè élèksyon-la jiskatan ni on majorité a pèp-la kanmenm ki voté ba'w. Piskè lapolitik sé on bèl biten, atansyon, en. Lapolitik sé on bèl biten. Mé senpleman, sé paskè lapolitik sé kè ou sé on nonm ki la, ou ka désidé vin sèvi pèp a'w, ou ka désidé fè moun éli'w, pou pé sa jéré lajan a yo, jéré lasité, mé sé on bèl biten sa. Dan lidé, sé on bèl biten. Mé tou senpleman, sé boug-la ka sali lapolitik, sa ki ka fè kè jenn ki ka vin jòdla, ében, apati di moman yo ka kolé asi sé boug-la, asi sé lidé a sé boug-lasa, mé yo ja ka vin tou sal, monchè. É ou pa ka twouvé, é sé pou sa Lagwadloup, nou pa ni pon lidè karizmatik an politik dépi on pakèt tan. Paskè sé boug-la, yo kolé asi menm pratik-la, menm biten-la. Lè ou gadé tout lé jenn zéli la, lè ou gadé dé mè Kapèstè, sé mésyé, lè ou gadé sé boug-la, mé sé menm biten-la, o. Sé menm biten-la, sé menm vorasité-la, menm èspès dè biten a konbin, sé menm biten-la. Kalkil élèktoral. Menm kalkil, sé moun ki paré a maché si moun, sé moun ki paré a fè nenpòt biten pou on pòs, pou on biten. É sé pou sa kè nou pa ni pon lidè karizmatik an politik ka vin dèmen. É sé pétèt fòt an nou osi, en. Fòt an mwen, fòt a'w, fòt a nou tout. Paskè nou ka fè sé moun-lasa konfyans, é apré sa nou dési, sa ki ka fè kè ni on pakèt moun ki pa kay voté jòdla. Paskè yo èkstrèmman dési, mé sé on milyé, an alèz mwen palé dè sa, piskè an frékanté milyé-la. An konprann, é lè an byen konprann, an analizé, an di non, sé pa posib. Piskè a pa on koté pou pé sa twouvé'w jòdla. Ou ka vwè? Bon, malérèzman, pétèt érèzman, bon, sé yo méyè dévin la konsa, bon, vwala kwa. Mé sé vré kè pou lé jenn, mwen, sa an té di yo, sé kè sengilarizé yo, vin avè on dòt balan, vin avè on dòt biten. An ka sonjé, ni dé jenn té vin on moman doné, les Incorruptibles. Ou ka sonjé sa? Wi, wi, byen si. Les Incorruptibles. Di mwen ou la yo yé jòdla. Les Incorruptibles. Sa ki té an tèt a yo. Sé té ki moun? Sonjé sa byen. Non, mé sé té Kapèstè osi, en. Ében, mé sé sa an ka di'w. Wè, wè. Sonjé sa. Jòdla, gadé. Si ou ka fè on lis dé truyan an Gwadloup, dé truyan politik, gadé si ou pé twouvé enkoriptib ladan. Gadé si ou pé twouvé dé, gadé ki moun ou ka mété an lis-la. Gadé, gadé, gadé si ou pa enskri yo adan. Sé pou sa kè sa byen, mé sa byen bèl dè di nous sommes jeunes, machin, biten, et cetera. Mé si ou ja ka kolé asi dé pratik, apati di moman ou ja ka rantré adan dé pati ki ni dé pratik mafyèz an Gwadloup. Ou ka di sa trè fò, en. Mé atann, mé atann, ou ka rantré adan on ékip foutbòl ki ka jwé 4-4-2 oubyen ki ka jwé boul atè. Ou ka rèvini a pawòl a misyé Domota, en. Adan kous a chyen. Wi, mé an vé di, ou ka rantré adan on ékip foutbòl ka jwé, ou ka jwé an FC Barcelone. Ou sav ki foutbòl ou ka jwé. Ou ka rantré adan tèl pati politik, ou sav ki jé yo ka jwé la, en. É dépi ou rantré adan, pa pou di ou ka rèsté bon, en. Ou sav ki foutbòl yo ka jwé la. É yo ka rantré adan sé ékip-lasa. Mé dépi ou rantré la, man ja sav ki moun ou yé. Fò ou konprann sa. É Gwadloupéyen ki la, ki pa di ayen, mé yo pa vwè. Kouman moun di moun-la pa vwè? Tout moun ka vwè. É lé rézilta, rézilta sé kè ou ni 75 pousan a moun ki pa voté. É rézilta sé kè ou ka gadé an sikonskripsyon mwen, an ka rété Pètibou. Ében, ou ka twouvé'w avè Tolasi ka sòti douvan. Épi moun ka rété bouch a yo gran ouvè. Mé sa té kouri davans. Sé rézilta-lasa, an pa ni ayen kont Tolasi, an pa menm konnèt li. Mé kanmenm, mé kanmenm, si sa ka rivé la, sé fòt a ki moun? Sé paskè limaj kè lé politik ka ranvwayé, sa yo ka fè, mé nou ka vwè. Ou vlé di sé on vòt kontestatè kè yo fè? A pa kontestatè sèlman, yo pa kriyé sa kontestatè sèlman. A pa kontestatè, sé sanksyon, sétadi kè sé sa moun-la pé fè. Alò, i kay sanksyoné yo dan lézin, mé si i té pé fouré on kouwòch, i fouré on kouwòch osi, en. Wi, egzaktéman. Sé kè i pé pa fè sa, paskè sa entèdi pa lalwa. Mé si konsi i jwenn vou an lari-la, i fouré on kouwòch, i fouré on kouwòch, en. Wi, wi, wi. Paskè sé sa. Donk, sé bwèt a lin-la, sé la ou pé sanksyoné. Alò, ou ka sanksyoné la ou pé. Egzaktéman. Ou ka fè sa ou pé. Ou ka vwè? É sé 25 pousan dé moun, toujou sonjé sa. Alò, jistèman, ké rèbondi asou on dòt kèsyon. kè ou di nou konsa kè pa ni éfèktivman vréman dé zéli aprézan ki réprézantatif dé zidé konparé o zansyen ki éfèktivman dé moun kon mwen, an ké palé éfèktivman dé zansyen matiniké kè nou ka tann dè fason mondyal, yo ka palé éfèktivman dè misyé Aimé Césaire, mé vou, an Gwadloup menm, ki politik an Gwadloup ou ka di ki avan, ou ka santi kè i té ka fè on politik kanmenm ki té pi pwòp? Alò, mwen, an pa kwè an ni tan konnèt sé politik-lasa. Vilaj an mwen, an pa kwè an ni tan konnèt yo. An tann palé dé moun ki té ni le sens du pays, kon yo ka di, yo menm ka répété sa, le sens du pays. Sétadi kè sé dé moun ki té enmé Lagwadloup, bann Rosen Girard, sé moun-lasa, mé lé kominis avan, lé kominis. Mé sé boug-la té enmé péyi-la, ou té ka alé on réinyon a kominis, ou té pé dakò ou pa dakò avè yo. Mé sé té dé vré militan, sé té dé boug ki, trè senpleman, té ka pansé péyi-la on jan, sé dé boug té ka pansé à la redistribution des richesses, sé sa kè yo té ka pansé. Jòdla, lè ou vwè on boug ka vin an politik, boug-la ka pansé a redistribisyon an pòch a'y. Boug-la ka pansé on sèl biten, bon, ben, ja gadé an komin-la, ou la ni tèl, konbyen èkta tè ki on koté, ki biten ki pé pran pa la, ki biten ki pé fè, ki jan i ké fè, otravè dé gran biten kon Labann, Seine-Samar, tousa, ki jan yo ké aranjé yo pou, ou konprann, sé sa, sé lé ti zaranjman, lé biten, sé boug-la, sé sa jòdla. Ki jan ou ké fè tiré on boug anblématik andidan péyi-la jòdla? Ou pé pa. É osi, sé pou sa kè moun ka di'w, bann Nobota ka di'w konsa kè, bon, fò pa ou voté. Paskè sé sistèm-la ka enstalé sa osi. Sistèm-la ka ankourajé'w a sa. Sé sa pou konprann. Sistèm-la ka ankourajé'w a sa. Mwen, mwen adan on CNBT. Mwen sé pèti bon CNBT. Mé si ou ay gadé ka ki fèt CNBT, sa ka fè dépi 10 an. Menm pa 10 an, di 15 an, dépi sa ka ègzisté. Si ou ay fouyé la, mé ni on pakèt moun fò fouté lajòl la, o. Kon dòt koté osi, a pa la sèlman, mé mwen ka di sa. An toujou enmé palé dè sa, an konnèt machin. Ni dé rapò ki sòti, ni dé biten ki sòti, mé atann. Mé sé le système qui veut ça, ou yo ka pwotéjé tala, tala, dòt-la pa pwotéjé, biten, machin, biten, et cetera. Épi yo ka vin chèché'w a kaz a'w, lajòl, biten kon sa. Mé an vé di'w, sistèm-la ka fè kè menm si ou té vin avè la bonne volonté, moun-la sa an chimen, i ké détouné. Paskè ou ké twouvé'w pétèt on gwo vwati douvan a'w la, épi klé anlè, tout biten anlè, on sèl biten vwati-a ka atann, sé kè ou pran'y. An pa ta wè, mé ou pran'y. Alò, ou ka rété la 2 jou, 3 jou, 4 jou, 5 jou, 6 jou, ka gadé vwati-a, mé on jou ou ka pran'y. Paskè, mé wi, sistèm-la ka fè kè vwati-la ka la, klé anlè a'y, i plen ésans, é on sèl biten i ka atann, sé ou pran'y. Mé pa kont, lè ou pran vwati-la osi, fò ou sav kè yo ka kenbé'w, en. Le système ka kenbé'w, en. Sa i ka fè kè dèmen ou pa lib. Ou sé on éli, ou la, ou ka kontinyé manjé lajan a pèp-la, mé ou pa lib. Ou ka vwè? Ou pé pa bay pon avi si ayen ankò. Ou ka vwè? É sé sa pwoblèm an nou. Sé sistèm-la. É sé pou sa an ka di'w, i fo kè nou pansé on biten pa nou menm. Lè jou ou vwè nou ké pansé on sistèm an nou menm an nou, on sistèm an nou menm, alò, sa an ka di la la, alò, ou sav, moun ka di'w endépandantis ou pa endépandantis. Non. Pansé on sistèm pou fè Lagwadloup maché pa lé Gwadloupéyen, pa yo menm a yo, sé sèl solisyon ki ni. À partir du moment où on moun ké sòti on koté pou vin enpozé'w on sistèm, kèlkèswa sistèm-la, i ké fè'w konprann dè di'w kè ou ka vansé, mé ou pa vansé. Ou stagné oubyen ou rèkilé. Paskè moun-la sa entérè a pa kè ou vansé. Mé jòdla, nou bizwen vansé. Ni onlo Gwadloupéyen jòdla ka pansé fò nou vansé. Fò sa fèt san vyolans. San vyolans, au travers des idées, au travers sa ou ka pansé, piti a piti. Il faut les jeunes, olyé yo pansé senpleman politik, solisyon fasilité, de surcroît, mé monté antrèpriz, monté antrèpriz, ankourajé lé jenn a monté antrèpriz an péyi-la, pran ékonomi-la tibwen, tibwen an men, ou ka vwè. Fò nou chèché a envestigé é envesti pan-lasa, kè nou lésé dè koté. É sé sa pou nou fè, sé konsa ou ka pran péyi-a osi. Pa ni yenki lapolitik, en. Ni mwayen pran dòt jan, en. Alò, mwen, an ni an kèsyon k'an ka pozé mwen pa rapò a kèsyon-lasa osi, sé k'an ka di mwen, èskè pétèt, ben, lé zansyen zéli, jistèman, pa a lépòk a yo, a lépòk a misyé Bangou, Pè Bangou, é lézòt, é pa té ni lé médya, pa té ni lé rézo sosyo kon nou. Paskè pétèt kè yo té ka fè onlo biten, é pétèt ki té bon, mé kè kon jòdi-la, kon yè. Yè, sòti misyé Clavier di nou konsa, kè sé éli-a vin yè, yo di sa lè maten-la, si yo pé vini, i konstaté kè dépi yo rivé, yo déja vini tout près a yo, yo déja vini avè, yo kriyé tout près a yo, yo di près a yo vini, nou kay wè. Alò, yo sòti mandé misié Clavier sa, misié Clavier ki vwè laprès rivé, é ki mwen menm, an pa té okouran, paskè de toutes les façons, an pa an près kè moun pé manipilé, kè moun pé dirijé. Donk mwen, yo pa di an sa, sé pèp-la ki kriyé mwen é ki fè kè an vini filmé osi. Mé èskè jistèman sa pa té ka fonksioné konsa avan ? Kèsion-an ka pozé mwen la, sé èskè lé éli té ka fè sé moun-la, popilasion-la vwè kè mi nou fè sa ba zòt, en, gay sa nou fè pou zòt, nou ka vin vwè zòt, nou ka fè sa. Alò kè, dépi yo té ka fouté dé bòdèl, ben, pa té ni lé ti média ki té ka vini pou té montré kè, po, mi misié fouté an bòdèl la. Sa ki vé di kè tout moun té ka pansé, po, mé pè Bènyé, paskè i ni pè Bènyé é timoun Bènyé. I ni pè Bangou é piti Bangou. I ni pè Jalton é piti Jalton. Donk, tou lé papa té ka pétèt fè bòdèl é kè pitit a yo ka rékòlté lé fwi osi. Paskè dè nou ka vwè léta lé kanalizasion ki an Gwadloup, nou ka vwè nou pa ni dlo. Ben, sé paskè osi lé zansien zéli pa té ka fè travay. Pétèt lé nouvo zéli, mwen ka di mwen, nou ka fouté wòch si yo, anfen, nou ka voyé wòch si yo, mé pétèt kè yo ka rékòlté lé fwi dè sa kè lé zansien zéli té ka fè nou konprann kè tout était tout blanc, tout ange, mé pétèt kè yo té ka mèt pi bòdèl an péyi-la avan, nou pa sav osi. Wi, wi, mwen, alò la, ou antré an sa kè mwen konnèt, ou sav, mwen, an jénérasion, an komin an mwen, sé té Maximin Mariani ki té la. Answit, ou ni Larifla ki vini. A lépòk, sé té bann-la Bangou, Bènyé, et cetera. Kon an di'w toutalè-la, lè ou antré o FC Barcelone, monchè, ou sav ki foutbòl ou ka jwé. Lè si ou ay Juventus, ou sav ki foutbòl. Bon, é sa ka pèrpétié. Sa ka pèrpétié, Barcelone ka jwé menm jan-la toujou. Donk, sa an vé di'w pa la, sé kè ou ni dé zéli ki pasé, le père Bangou, Larifla, tout sé boug-la, bon, et cetera. Yo lésé, é lé piti ka vin dèyè, yo an linyé-la, kwa. Ou montré yo, sé foutbòl-la ou montré yo jwé la, sé sa kè yo ka jwé, en. Sé pou sa an di kè i té fodré kè lé zéli, lé jenn éli, démaké yo, sengilarizé yo, fè on dòt biten, pa kolé si sé lay-la. Servat sé on jenn éli. Nou pé konsidéré Olivier Servat kon on jenn éli. Mé i ni pratik a lé zansien. Piskè i adan on klèb, sé sa yo ka jwé. Klèb-la i ka jwé la, sé sa kè yo ka jwé. Sé sa yo montré. Yo di konsa, tu te déplaces pas sans que ou avèti tout laprès. Dakò. Yo montré Chalice, lè ou vwè i ka planté on pyé flè a Bémawo, fò tout près-la. Sé sa kè yo, é yo di konsa, de toutes les manières, la population va te voir. Popilasion-la ké vwè'w, lè ou vwè ou ni on mò, alé, ou pa konnèt mò, ou pa bizwen konnèt, sé alé. Ay séré men a moun. Mé ay séré men a moun. Dépi ni on biten, alé. Mé sa fò ou konprann kè sé on fòmasion yo rèsèvwa. Dakò. Donk, o FC Barcelone, ou rèsèvwa on fòmasion pou jwé tèl foutbòl, ou ka répété menm jé-la. Sé pou sa an di'w, kè si on jenn té ka vin an politik jòdla, fò i sengilarizé'y pou pé sa pratiké on dòt foutbòl. Ou ka vwè ? Vin avè on biten moun poko vwè. Mé pa vin avè sa ankò, paskè de toutes les manières, yo ja détèkté tout sé moun-lasa. Antouléka, lé 74, 75 % a moun ki pa voté, sé sé moun-lasa, yo ja vwè ki jé ou ka jwé. É sa pa jé a Gwadloupéyen ankò. Nou ni dòt biten a fè. É Gwadloupéyen-la fatigé é las avè jé-lasa. Ou ka vwè ? Paskè lézòm ka déplasé la yè, zòt ka vin koté sit. Vin avè tibwen imilité. Ou ka vwè ? A la limit, nòmalman, fò ou té vin la pou pon, m pa sav. Paskè a pa on show ou ka vin fè, tu vois ? Mé ou ka ni lenprésion kè sé on show. Donk, fò prévin tout moun, voilà, nous sommes là, machin, biten, et cetera. Ou ka vwè ? Mé on éli, nòmalman, sé on moun ki té dwèt ranpli d'humilité. É a pati di moman i té ranpli d'humilité, pèp-la ka vwè sa, en. Sa, pèp-la ka rèkonnèt vou, en. I ka rèkonnèt vou otomatikman. Lè ou vwè ou ni imilité, ou senp, ou trankil, ou ka vin la, ou ka vin vwè nou yè aprémidi. Trankilman, nou ka fè ti réinion an nou. Y a pas de show, y a rien du tout. Mé moun-la ké répété sa. Moun-la, ou pa bizwen laprès, moun-la ké répété sa. É yo ké rèkonnèt sé kalité-lasa. É sé pou sa nou, tous les grands, tous les grands. On gran, on moun ki gran, sé on moun ki enb. Alé chèché. Chèché, en, Michael, chèché. Ou ké vwè tout moun ki gran, sé on moun ki enb. Sé on moun ki ranpli d'humilité et de bonté andidan. É lè ou vwè ou enb, sa vé di ou ni bonté andidan a'w. Sa vé di kè ou enmé moun. Ou enmé moun. Tous les grands, sé sa. On gran pa ka vin avè média-la. On gran pa ka okipé'y dè sa. On gran ka vin trankilman, i ka sizé la, i ka palé épi moun, i a lékout, i machen, biten, et cetera. On gran ka maché la, i ka vin, dènyèman, on gran té ja vin la. Dépi kon biten-la pati, gran-la té ja vin koté sit. Lè ou enmé moun, ou ka vin koté sit. Sé pou sa, a on moman doné, lé zentélektyèl gwadloupéyen, sa yo ka kriyé la classe d'intellectuels guadeloupéens. Yo ka kriyé sa konsa. Andidan lé zentélektyèl gwadloupéyen, ni dé zentélektyèl ki sé dé boug séryé. Épi, ou ni on klas ki pétèt an mank dè rèkonésans, yo pwofité toutswit dè biten-lasa, moun pa vaksiné, ében, ou vwè yo sòti an twou a yo, yo ka aplé moun an réinyon, yo ka fè enpé komantè, ni sa an vwè menm achté paj a France Antilles. Yo achté dé paj dè France Antilles pou di kè nou sé dé parya, pou di kè nou sé dé zinyar. Alò, ou ka imajiné'w, ou ka trété Gwadloupéyen kon ou menm d'inyar. Wi, sa vyolan, sa. Ka i on inyar? Mé sa ekstrèmman grav. Ou ka trété Gwadloupéyen d'inyar. Sa ekstrèmman grav. Alò kè tout moun sav si latè kè médikaman, sé biten-lasa, sa vin dè lobsèvasyon. Kijan moun ka fè pran TPI? Kijan ou fè sa, on moun sav kè TPI bon pou tèl biten? Mé sa ni dè lobsèvasyon, sé paskè on moun pran, i gouté, i machen, i pran, i pou tèl biten. Sé lobsèvasyon. Ka sa ni, sa, i pa syantifik, sa. Donk, sa pou konprann, sé kè andidan pèp an nou, boug-la ki agrikiltè la, mé kwè on pakèt biten i pa aprann vou, en. Menm si lamédsin, boug-la pé ba on pakèt ransèyman, sé on inyar alò boug-lasa. Donk, zòt ka trété Gwadloupéyen d'inyar. Mé byen si. Sé une grande partie de la population. Pou on piki, ou kay jiska trété nou d'inyar. Paskè moun ka di'w non, paskè sèlon jan yo ka konprann, paskè an ni dwa konprann biten-la on jan diféraman ki ou. Sèl biten ou ni a fè, sé mèt an wout pou gadé kijan ou ka konvenk mwen, dans la discussion, dans le ceci, dans le cela. Mé ou pé pa ka rèsté, é ou sé on klas d'entélektyèl. Pa imajiné'w, an vwè maké on jou, on entélektyèl gwadloupéyen, entre guillemets, on boug ki ka di i entélektyèl, en. I ka di i pa ka konprann Gwadloupéyen. Kijan ou andidan péyi-lasa, ou sé on Gwadloupéyen, ou pa ka konprann Gwadloupéyen? Ou andidan péyi-la, ou pa ka konprann Gwadloupéyen? Mé a la limit, mé sé ou ki sé on inyar alò. Ou pa ka konprann mwen. Ou pa ka konprann Gwadloupéyen. Ou pa ka konprann kijan kè nou ka bat. Ou pa sav la nou sòti, ou pa sav ki moun nou yé. Sé kè kèlkèpa, mé ou pa on Gwadloupéyen. Pétèt osi kè sé dé moun ki ni klas sosyal, é yo pa ka mélanjé yo a klas sosyal a Gwadloupéyen, mé a dòt kilti, pétèt. Wi, mé tout tè. Wi, vwala. Lè ou vwè sé konsa, ou ka pé. Sétadi kè ou ka baré téren a'w. Moun ki ka viv an dòt sosyété, yo alèz an pisin a yo, an vi a yo. Wè, mé tout tè. Yo pa ka mélanjé yo avè nou. Ében, si ou pa mélanjé yo, sé dwa a'w. Pou mwen pa fòsé pon moun ayen. Mé a moman-lasa, ou pa ka vin lidè d'opinyon, paskè apati di moman ou ka pran paj a fransé, apati di moman ou ka èksprimé'w toupatou, ou bizwen èt lidè d'opinyon, mé tout tè. Kon an ka rèdi'w ankò, an pa ka mandé'w dakò avè mwen. Ou pé vin si piké-la avè mwen, la konsa. Paskè si piké-la, ni moun ki piké, ki pran piki, é ni moun ki pa pran. Nou dans la discussion. Mé ou pé pa, paskè an pa pran, ou kolé avè mwen, é ou ka trété mwen d'inyar. Sa ekstrèmman grav. É sa, nou pa konprann. É fò sav kè de toutes les manières, nou ki la, kèlkèswa mwayen kè nou twouvé, tout lé moun ki fè nou di tò, entre guillemets, nou ni non a yo gravé, é pou jénérasyon fiti ki ka vin, nou ké maké, nou ké lésé tras, en, pou sav ka ki fèt, ki moun ki fè ki biten. Ou ka fouté nou lakrimojèn o Konsèy Jénéral, nou ké maké sa. Ou ka trété nou d'inyar, nou ké maké sa. Ou fè ki biten, ou ban nou flashball, tout kalité biten, préfé voyé tout kalité biten, ou ka voyé lakrimojèn andidan lopital dèyè do nou. Ou ka krazé bik an nou andidan la. Mé ni moun ki pléré pa rapò a sa. Ou ka fè dé moun mal. Ou ka vwè? Mé nou ké palé dè sa. Kouman fè mè Pti Kanal pa pran lapawòl, mè Sentàn, mè Gozi, anfen, mè twa, atann, zò sé dé, zò pa menm pa, lézòm menm vin twouvé yo skotché, anèstézyé pa ki biten, ka i ka anpéché zòt pran lapawòl? Yo pè, yo pè. Yo pè, mwen ka pansé kè sé pè yo pè. Ében, mé si ou pè, fò pa ou fè politik, fò pa ou mè. Paskè, alò, nou vin ka manké kouraj konsa an Gwadloup. Nou vin dépandan dè moun. Kon an ka rèdi'w ankò, an pa bizwen'w dakò avè mwen. Mé ni dé biten kè ou pé pa aksèpté kè yo fè Gwadloupéyen. Ni dé biten sa dwèt touché'w. Si sa pa touché'w, sé kè ou pa ni pon imanité andidan a'w. Sa vé di kè ou kapab vwè on moun, enn on moun la, tchouyé on moun, fiziyé on moun, biten, sa pa ka touché'w. Ou ka wè? É nòmalman, an imanité, kèlkèswa moun-la, Zendyen, blan, machin, biten, et cetera, sa dwèt émouvwa'w. Mé ou ni lasansasyon sa pa ka émouvwa sé boug-la. Paskè, bon, vwala, si an sé mè Peti Kanal, si an di lé swanyan kenn kè, kouraj, ébyen, prézidan a konsèy jénéral ou konsèy réjyonal, bon, i pé ban ti finansman a lékòl-la i té pou ban la, donk je me tais. Mé an pé pa dakò avè'w. Mé an pé pa, mé a on moman doné, la raison, le cœur ka pran le pas sur le calcul, nòmalman. Si ou sé on nonm ou nòmalman konstitiyé, non, lé rézon dè kalkil, lè kè a'w kanmenm ka fè kè sa pi fò ki'w. Sa, pou mwen, an ka di sa dwèt vin pi fò ki'w a on moman doné. Lè ou ka vwè tou sa Gwadloupéyen ka pòté, tou sa métòd ban nou, touléjou, nou ka rèsèvwa kaba, manjé, é tout sòt dè kalité moun anlè bik an nou jòdla. Mé lé pèsonn d'un certain âge, lé rètrété. Mé pou vwè rètrété ka vin la touléjou. Lòt jou, nou fè on déba la, pou té vwè rètrété ka pléré. Paskè sa ka fè sé moun-la mal dè vwè pitit a yo, paskè nou sé pitit a yo. Dé moun ki an vin aprann a konnèt ti bik-la. Mé yo ka vwè pitit a yo, zanfan a Lagwadloup, la konsa an sitiyasyon-lasa. Ou ka vwè, sa ka fè sé granmoun-la mal. Sa ka fè yo mal. Mwen, an té la mawdi pasé, pétèt oswè-la vin an déba-la, ou ké vwè sa. Mé ou dé granmoun konsa ka pléré, mé sa touchan. É sé dé manman zanfan. Mé vou ki sé mè an komin, sa pa émouvwa'w? Ou enki la, sé biten ou ka sonjé, wè, mé an ké bizwen 200 000 éwo a konsèy jénéral, an ké bizwen 200 000 éwo a konsèy réjyonal, épi lapolitik, épi vwala kwa. Ou an méri a'w, ou machin, sa pa préokipé'w. Non, ni on moun ki té vin koté, sé té Batiste, paskè fò nou tonbé an riyay, mé i vin. Wi, nou tonbé an riyay, mé i vin. Mwen ka di i vini, Toribio vini. Nou vwè, ki non a misyé ankò, an jwé foutbòl avè'y. Nou, an ka palé Gwadloupéyen. Ki vin, an jwé foutbòl kont li, Guetty Labutie, a Morne-à-l'Eau. An ka di sa an vwè, pétèt pé ni yonndé pé pasé an pa té la. Mé an vwè Guetty Labutie vini. Non, mé tout moun ki vini, yo ka di nou, de tout fason. Vwala, an vwè sé moun-lasa vini. Ou ka vwè? Donk, ni yonn, dé, twa ki ozé é ki di non, ni Gwadloupéyen la, menm si ou, kòman di, menm si ou pa té dakò avè nou. Mé ou pé pa vwè on biten konsa ka fèt, é kè sa, ou pa ka vin la, ou sé on éli, lè ou sé on éli Peti Kanal, Gozyé, nenpòt koté, ou sé on éli gwadloupéyen. Kèlkèswa sa ki ka fèt an Gwadloup, i pa fèt an komin a'w, mé ou sé on Gwadloupéyen, fò ou santi'w konsèné. Sa two dramatik pou pa santi'w konsèné. Donk, mwen, jòdla, an ka di, pou rèvin o jenn, sengilarizé zòt. Pa pran pa a sé mésyé, pa rantré an sé pati politik-lasa paskè i pa bon. Mèsi, mèsi kanmarad pou tan-la, prèsk inèdtan kè ou konsakré nou. Mèsi anlo, mèsi anpil. Épi, ah, vas-y. Wi, wi, an té vé rajouté kanmenm kè travay-la ou ka fè la, sa èkstraòdinè. An pa règrété kè prèmyé jou an vwè paj a'w, an aboné mwen. Mwen ka envité moun a aboné yo a paj a'w paskè travay-la ou ka fè la, i bon. On sèl biten, chak jou nou ka mété on ti bouji pou kè, ou sav lè maten la vin isidan, lè ni on manifèstasyon, an ka gadé si ou la ou si ou pa la. An ka di po, paskè ni dòt moun ki arété, yo fè yo arété. Yo fè yo arété. Présyon fè kè, paskè dé moun kon mwen, dé moun kon dòt moun ki asi dòt piké, dòt koté, yo pé palé, ou konprann? É lè ou vwè yo vwè on travay konsa ka fèt, an prensip, yo ka fréné'w. Donk, sé pou sa, chak jou, défwa, lè ou vwè ou pa la, nou ka di, po, Michael pa la, en. A la limit, dèyè kèsyon-lasa, an kè nou, èskè yo po arété'y? Èskè yo po fréné'y? Ou ka vwè? Paskè sé on travay ki fondamantal, jòdla, sé lé rézo sosyo. Donk, mwen ka ankourajé'w fòtèman a kontinyé, paskè travay-la ou ka fè la, ou ka travay pou lè péyi, ou ka palé dè Domota souvan, ou ka palé dè Gaby, ki sé dé mantò, ki sé dé gran, paskè chak moun-la ka konstwi péyi-la an jan a yo. Yo ka konstwi konsa, mé vou sa ou ka fè la, ou ka konstwi péyi-la osi. Sa trè enpòtan, ou ka vwè. Sé ou ka pran pa andidan konstriksyon a péyi-la. É sa, sa mérité lé félisitasyon. É dan lè fiti, nou ké ni lokazyon fè dòt biten ansanm. Vwala. Mèsi, kanmarad. Antouka, sé vré ke vou osi, fò félisité-w, paske chak fwa nou ka fè on émisyon ansanm, paske travay an mwen, sé dè mèt an limyè sa ka fèt an Gwadloup, lé zidé é tou, é vou, dépi an ka vwè-w, mwen osi, sé menm santiman-la ke nou ka épwouvé, paske an ka di mwen, po, kanmarad-la, kanmarad-la ka palé byen. Fò pèp-la tann sa ou ni a di. Donk, sé vré ke an ka rèsanti menm biten dépi an ka vwè-w la, an ka di fò popilasyon-la tann sa ou ni a di, paske ou sé on boug ki ni onlo rèkil, ou pa ki palé pou pé sa palé, ou ni onlo rèkil asi tou sa ki ka fèt, é sé rèkil-la ke ou ni la, éfèktivman, èkspètiz-la, analiz-la dè la sosyété ke ou ni, ki an ka anvi sé moun-la konnèt, é jòdi-la ankò, ou konsakré nou tibwen plis tan, é ou vwè, sé mwen menm ki oblijé mèt dé pòz, paske an ka di fò pa nou ba sé moun-la tout, fò nou lésé tibwen pou on dòt jou, nou ka rété si on sijé, jòdi-la nou palé politik, on dòt jou nou pé palé dè lamè, nou pé palé dè dòt biten, paske an sav ou sé on boug, kon di misyé Domota, misyé Domota di ke travay a-y, éfèktivman, pou nou fè référans a-y, mé yonn dé pawòl i ka di ki trè vré, i di konsa ke i ni on kapasité dè palé dè tout sijé, dépi yo fè tout sijé dè fénomèn dè sosyété, fò i ni on kapasité dè réponn a tout sijé, fè konnèt tibwen asi tout biten, é vou osi ou ka fè pati dè sé moun-lasa, é nou, antanke médya, sé sa ke nou ka fè kòm travay. Donk, lézanmi, nou té éfèktivman asi Bik Rézistans, éfèktivman, é rèba sé moun-la non ankò. Alò, mwen sé Grégoire Jean-Marie, an sé on piti boujwa, an sé on moun Tibou. Vwala. É bon, an ka travay an lopital-la. Donk vwala, é lopital, kon yo di, ki byento ké éfèktivman fè zòt réentégré zòt. Donk la, nou anba chapito-la, pou pa filmé sé moun-la ki akoté la. Vwala, sé la, bon, pou nou fè on jimnastik, pou nou pa filmé tout sé moun-la ki la la. É akoté nou, nou ni lari-la, é sé la ke sé moun-la yé dépi mwa dè janvyé, dépi débi janvyé, ke yo kasé bik a yo andidan la, é ke sé la ke yo yé aprézan, a lantré a CHU la, asi Bik Rézistans-la, ében, sé la nou yé anba sé chapito-la toulé jou. Cho.